Küberkaitse on selline valdkond, kus on väga palju keerulist inimtööd vaja ja üks probleem, mis küberkaitsetel on, et kõik nende tarkvarasüsteemid annavad väga palju häireid kogu aeg, ütlevad, et mingid asjad võib-olla on rünnakud või midagi ohtlikku ja sinna läheb hästi palju aega, et need kõiki läbi vaadata, enamasti need ei ole tegelikult ohtlikud. Ja nüüd selleks, et seda inimtööjõudu või hõlbustada või teha kergemaks, me tegime Tarkvarateaduse instituudis eelmine aasta koos küberkaitset ja masinõppe uurijatega sellise projekti, et kas õnnestub küberkaitse sellist jälgimise tööd ära õppida, et süsteem õpiks ära, et millised need hoiatused on tegelikult siis ohtlikud ja millised tegelikult ei ole. Ja sellist uuringut on varem ka tehtud teiste gruppide poolt, aga mitte väga palju, sellepärast, et üsna raske on tegelikult pääseda ligi sellisele reaalsele küberkaitse igapäevasele tööle. Ja Tehnikaülikoolis meil just on selline tõeline küberkaitsekeskus, mis tegelikult ka tegeleb küberkaitsega. Nii et me saimegi siis reaalselt seda masinõpet teha päris inimeste ja päris andmete pealt. Ja selle juures on alati niimoodi, et kui sa teed seda ühes süsteemis või ühtede inimestega, see ei pruugi töötada teiste jaoks. Ja seepärast me tegime kogu selle projekti vältel aktiivset koostööd Küberneetika aktsiaseltsiga, kellel on küllalt sarnane projekt, aga mitte neil enda tarbeks, vaid väliste suurte organisatsioonide tarbeks. Ja me siis selle töö käigus kogu aeg vahetasime infot, et millised meetodid töötavad paremini, millised halvemini, ja me siis katsetasime ka üksteise süsteeme ja tehnikaid teises grupis, et vaadata, kas need asjad töötavad mujal ka. Ja ma arvan, et see koostöö tegi kogu selle tulemuse oluliselt paremaks ja usaldusväärsemaks, kui oleks üksi olnud. Küberneetika uurib ja arendab kõrgete turva, terviklus või käideldavusnõuetega infosüsteeme. Minu roll on leida neid, kellel on mure ja aidata muret lahendada uurimustöö tehnoloogilise lahenduse või nende kombinatsiooniga. Aitasin eelmisel aastal käima lükata ja juhtida Euroopa kosmoseagentuuri ESA projekti Minerva. Uurimisel koostas TalTechi IT-teadlastega, kuidas rakendada masinõpet küberkaitse spetsialistide tööaja kokkuhoidmiseks. See tähendab, et masinõppemeetoditega leitakse firmade võrguliikluses ebatavalisi mustreid, miks samuti koolitatakse küberkaitse teenuseid pakkuvatate ettevõtete spetsialist. Masinõppe rakendamisel tuleb lahendada palju kaasuvaid probleeme. Muidugi jääb põhiküsimuseks, kas selles tiigis on üldse kala, ehk kas andmetes on seosed, mida saab masinõppega leida. Kui andmed sisaldavad konfidentsiaalset või privaatset infot, peab alustama riskihindamisest ja privaatsustoime kaalutlemisest. Kui andmetel juba pääseb ligi, siis on kõigepealt vaja aru saada andmete kvaliteedi. Selleks on seoste otsimiseni jõuda läheb vaja 70% tööst kogu andmete analüüsiks ettevalmistamise, puhastamise, teisendamise, ühendamise, huvipakutajad, gruppide nimetamise ja tähendusruumi korraldamisega. Küberneetika keskendub masinõppes konfidentsiaalsete või privaatsete andmetega valdkondadele, nagu küberkaitse, meditsiin või finants valdkond ja muud. Valiku põhjus on seostes privaatsuskaitse tehnoloogiate alase uurimustööga, kus Küberneetika on arendanud välja meetodid ja tööriistad andmete analüüsiks ilma andmeid nägemata. Uurimussuund, millega aitame kõiki, kellel on vaja andmeid masinõppe katsetamiseks või kasutada konfidentsiaalseid andmeid uute infosüsteemide arenduseks ja testimiseks, on sünteetiliste andmete tootmine masinõppe abil, rakendades privaatsuskaitse tehnoloogiaid. Unistame Eestist, kus firmad saavad turvaliselt katsetada oma masinõppemeetodeid. Selles helesinises unistuses on Eestis katsepolügoonid, kus algoritmid saavad tulla andmete juurde. Teistpidi on privaatsuskaitse tehnoloogiaid rakendades võimalik toota häid sünteetilisi andmeid, mis võivad minna algoritmide juurde, et andmeteadlased saaksid kasutada oma tavapäraseid tööriistu masinõppes.